zour samdi tanto, mo'nn al lopital, mo'nn al vwar li, vizit 3h30. Li, mo'nn okip li, mo'nn kwaf li, mo'nn lav so figir bien. Mo'nn fini, mo'nn donn li inpe dile, li bwar, li'nn bwar tou, e li dir mwa dile la bon. La mwa, mo pe kontan, mo trouv li koumadir pe kapav koze, parski parfwa nou bizin ekoute, met nou zorey, nou ekoute pou li, kan li koze. Me samdi la, li'nn koz inpe. Letan mo ramenn li dan lakaz, lerla nou trouv sa Elastoplast la. Be nou dir pa ti ena nanye dan figir. Be ki manier inn met Elastoplast dan so figir, se sa ki nou finn res bet. Me nou pa finn, koumadir, al delavan pou, di moman lanterman, pou al delavan, pou al dir ki'nn gagne, ki'nn gagne. Me apre, lerla ki nou tande. Me linformasion ti pe dir ki Noélie Bactorin inn gagn morde so lera. 3 an nou okip li. E ale vini, li'nn fer loperasion. Li finn pa kapav marse, li'nn gagn Covid. Ale vini koumsa. Me sinpleman, seki nou trouv zis drol, koumadir figir pa ti ena nanye. Ti ena lezot konplikasion. Li ti'nn fer loperasion, konpran? Lot konplikasion ek li, me selman dan so lao ti bien. Mo kapav dir ou. Pou dir ou, lopital inn bien okip li, sak fwa nou finn ale, li pa'nn abandone. Okontrer, dir mwa, fer gramer bwar enn tipe, fer li bwar enn tipe. Li ti bwar tel zafer boner. Koumsa, me tou bon. Me nou pa kapav dir ki lopital pa'nn get li. Sof ki inn gagn enn Sof ki inn gagn enn problem, nou pa kone kot sa sorti. Me pou sa, nou dir, li bon osi ki zot pran enn kont pou, koumadir, lezot pasian osi pa ariv mem problem ki sa.